Yeah. We just have to leave them and go far away. Yo, LG3. Politicians are wicked. Soyons conscients. They're wicked, Right. We just have to leave them and go far away. Yo, quand la conscience, c'est qui le mène vers le bon sens. Par la conscience, dire le même bon sens. Fuck la politique. En fait, c'est LG3, membre de LG3, Niadi Niass. Politique no luggi. Pulaar ko firiri politique ko janfa. Ko ɗum Pulaar firiri politique, janfa. Woni honɗum? Woni hannde, hannde ɓen wonaaɓe e piiraneede. A yahay ka ley naange, votanaaɓe. A yahay ka ley ndiyan, waɗanaaɓe campagne. Ñande ɓe laamii, ɓen ɓe wattataa hôpital. Parce que ɓeynguuli maɓɓe ɗin, hay si reedi ko leyɗe Porto jibinta. Ɓen, ɓe wattataa lekkol, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko charbon woni e janngude. Ko leyɗe Porto ɓe janngata. Ɓen, ɓe haajaa ko laawi ɗin bonata. Cortège maɓɓe on si ari darataa ko hay nokku. Ɓen, hannde, ko ɓe woni e piirande, wartanoɗen ɓe. Kala ka murtaldu tindaa ko enen paɗe ka seppugol. Kala ka wartande tindaa ko enen pide ka soppugol. Ko enen maayanta ɓe, ko kamɓe wuurata. Le fait que si en waawi anndude ɗum ɗon e yiltike ɓaawo maɓɓe, bon, si hawri a yii mo anndanɗaa hoore ma hino henan ma, himo kelɗi, accu haa si élection hewtii, yaha buganoɗaa mo kaydiiji ma, kaydiiji, lamminaa mo. À part ko wonaa ɗum ɗon on, jokka ciifum ma, o jokka ciifum makko. C'est ça quoi. En fait, si mi innima hannde, ƴiiƴam men ko masinta. Cinq membres ɓuri jannude ɗin e nder Nations Unies. Ko kamɓe woni les plus grands vendeurs d'armes ka aduna Allah ɗo. Ɗin armuji woni honɗum? Hannde, hannde, hay ɗi nawyi ko Afrique ɗi testete. Ɓe ara ɓe ndaara président wonɗo ka pouvoir on, ɓe ara ɓe ndaara opposant. O ɗo, o puissance ɗo ara inna arme sutina ma, immina o ka laamu. O ɗa ara yiya président o inna o no faala ma ettude arme, jonna ma arme. A faami, ko armeji maɓɓe ɓe yeeyata. Ko ɗum woni ƴiiƴam men ko masinta, ko pinka maɓɓe marsinta. Ko ɓuttu men ɓe martinta, ko tawal men ɓe yaltinta. Woni honɗum? Jam en heɓata. Woni honɗum? Tawal men ngal mbaadi hannde, sa ndaari mbaadi ɓiɓɓe ɓen, neediiji ɗin, ko wona hollireede kon fof, wona ko waawata en nawrude yeeso, bonni diinaaji ɗin, bonni jikkuuji ɗin, bonni fof. Ko ɗum woni ko ɓuttu men ɓe martinta, ko tawal men ɓe yaltinta, ko jawle men ɓe yultinta, ko Babylone ɓe holtinta. Woni honɗum? Ɓen fof kontuji maɓɓe ɗin hannde, hannde sa ndaari, ko Suisse woni. No woodi président ɓe hannde wonɓe e nder Afrique. Ɓe anndanɗaa hoore ma ko compte bloqué ɓe mari hannde, hannde heɓi ton. Si a walike a maayi, gooto waawata heɗude ɗum. Hara ce sont des milliards ɗi anndanɗaa hoore ma waawata nafude Afrique, waawata nafude hay bajjo. Ko kamɓe portooɓe ɓen. Woni honɗum accord ji, kala ko anndanɗaa hoore ma hara on signé ɗum ɗon. Sa ndaari, a ndaari ko intérêt ma. Ɓay porto si jonne gootum, jaɓal 10, dokkal mum wona ndaga e sakko. Ko woni président o, an ko an woni patron makko, ko an woni ko yoɓata mo, ko an woni gollande, ko an looji mo ko palais. A faami? Il faut annden ɗum ɗon. Il faut waawen anndude woni on président o, ndaaru ɓurɓe e maɓɓe. Si ɓe iwi hannde, hannde ka laamu, honto ɓe yahi ka leyɗe, ɓe yahi leyɗe porto, ɓe acca ma ɗo, hono wonnoo ɓe bugondirde kaaƴe, warindira, pullo, soso, maninka, ma piiji, leñi heddiiɗi ɗin fof no jiiɓindiri, heddoɗen ga jiiɓondiren, kamɓe ɓe yaha ɓe wuura ngurndan maɓɓe alijanna aduna quoi, tu vois. Bon, ko ɗin ɗon piiji fof men mooɓindiri, han men inni, pourquoi pas, enen kadi, etoɗen waawen anndinde yimɓe ɓen, politique no luggi, politique no luggi, luggande nde anndanɗaa hoore ma, a duwaaka weeɓitaade mo, weeɓitike yolloto, sa yollike a heddoto kamɓe ɓe ƴawa quoi, c'est un peu ça. AKA Ñaaɗi Ñas, LG3, big up. Assalamu alaikum, haray c'est Mamadou Samba Ba, aka Mas, from LG3. Bon, en fait, on a initié ce projet depuis longtemps. Fii luttugol contre l'ethnocentrisme qui se passe dans notre pays en Guinée. De ce fait que, bon, on a eu à travailler avec, comment dirais-je, Guinéens sans ethnie wonɓe ɗo, qui sont à Dakar, base maɓɓe on ko ɗo, e sa faami. Pour luttugol par rapport ak oɗo ko haali kon. Je ne suis pas là, bon, pour yaajingol moƴƴa ɓay, il a tout exprimé. Tout ce que je peux dire que c'est, soyons conscients avant tout, quoi. Soyons conscients que les politiciens nous utilisent, ils nous utilisent pour régner. Ne soyons pas des échelles pour leur pouvoir. Ils nous utilisent pour atteindre le pouvoir. Jooni non wattanen ila e moƴƴa, ñu xam ni politique naxe dong la. Comprendre nga? Politique naxe dong la. Nañu moytu politique, politique amul benn njëriñ. Parce que à chaque instant que bu ñu bàyyee xel ci situation bi am si Afrique, je peux dire. Ñoom amul lu ñuy yitte si population bi, seen bopp lañ amal yitte. Parce que tey da ngay xool tey, ba ñu génnee manifestation yi ñuy dégg, que ça soit Guinée, que ça soit Sénégal, que ça soit yeneen pays en Afrique, doo si dégg benn doomam, benn doomu magam, benn mbokkam doo ko ci dégg. Nous sommes toujours les victimes. Est-ce que tu vois? Alors soyons bien conscients que ñoom bu ñu la nee na nga génn si naaj bi, ñoom ñoo ngi ci kër gi toog di lekk, di naan, di tëdd, di nelaw. Yow yaa après yaay sonnaat di uti liggéey. Tey boo ko falee tey, suba daf lay fàtte. Da nga koy fay tey, mu fàtte la suba. Kon nous divise et se suffit de leur bise. C'est leur discours qu'ils veulent consensus. Génn ci mbedd mi di def ay je ne sais pas quoi, di naan dañuy génn di wax ñi nañ leen votel, mais c'est faux. Parce que da nga koy votel tey mu fàtte la. C'est le discours qu'ils veulent consensus. Ils ne sont là pour que ça soit consensus. Dara leeru ci. Dara leeru ci. Tey politicien bi ngay gis, moom mi nga xamante ni ñaari politiciens ñiy génne di xeex, maanaam di saagante tey, suba boo leen demee bett leen, da ngay rus. Parce que ils sont ensemble. Ki day wax côté bi, ki day wax côté bi, boor bi bu baaxee, moom mu ñëw jóge fële fekk ci ko. Comprendre nga? Mooy lu am partout dans le monde. Kon nañu xam ni politique égale naxe rek, rek, rek. Te nañu xam ne aussi que projet bi, c'est du projet ñun dong. Projet ñun ñëpp la quoi, parce que ça nous concerne nous tous. Est-ce que tu comprends? Boo gisee ñu taxawal maxi bi, maxi bi de cinq titres yi nga xamante ni ça ne parle que l'ethnocentrisme. Nañu xam ne c'est une chose qui est très importante. On appelle tout le monde pour que ñoom ñu participer si à l'autre niveau, à l'autre moyen. Ñëpp nuñ ko mënee nañ ko taxawee, parce que combat bi c'est pour nous tous, c'est pas pour ñun ñi dong dong. On travaille avec, comment dirais-je, Guinéens sans ethnie qui sont là, big up à ñoom. Et puis avec les gens qui ont participé dans le projet, comme, bon, je ne vais pas citer de nom parce qu'ils sont beaucoup. Ak ay animateurs qui de la place, ñi nga xamante ni tamit je ne vais pas citer de leur nom, ils sont tellement beaucoup que nañ ñi xam ni politique égale naxe, naxe rek, rek, rek. Merci pour vous, merci pour yow mii di ma seetaan, yow mii di ma seetaan tamit bul fàtte li ma la wax, yow mii di ma seetaan, yow bu subaa boo génnee boo xeexee, yow yaay dem hôpital, yow yaay fajal sa bopp. Boo génnee dem xeexi, yow la ñuy rey. Boo génnee dem xeexi, sa mbokk mooy dee. À chaque instant sa mbokk la ñuy suul, musoo fi suul benn politicien wala doomam, sa mbokk la ñuy suul. Kon boog xamal ni ñii dañ lay nax, bu leen topp, please bu leen topp. Na nga yem sa place, bàyyi la ñu def seen def, yow it nga def seen def. Peace, LG3. Big up. Just leave the politicians and give a hands and go, and go far away. Wake up, my la Guinée, it's the high time to fight for our Fe na an toxi la Guinée, na an dangi fe wo ŋoyen jileri. Fe na ra xoroxo. Parce que siɲoxoya, siɲoxoya, a mu no ma boxi xani de yare. Xa seli wo ŋo xa ma sara. Il faut que sibiri ŋa lan. Sibiri ŋa lan. Wo ŋa wo mbalaxe so wo mbore yi. Wo ŋa kolon, a la Guinée di na na wo mbirin na. I findi sosera ba, i findi fulera, i findi maninke dira. I naxa na ma sen. I naxa na ma sen, a ma sen a la Guinée kanira. Parce que ntan na la Guinée dito, a na fenden de xuma, luma ne, alon tanan na xuma. Parce que la Guinée kanara. Fo wo ŋa wo mbalaxe so wo mbore ya faɲi faɲi dira. Wo ŋa siɲoxoya dan wo ŋoɲi. Wonto na xambi ki sese mara fo siɲoxoya. Siɲoxoya nan tungun toro fe. Wo ŋa siɲoxoya dan. Bon, au fait, par rapport muxu sigi naxan na baxi, a tan sigi, min sema, a ɲan, a tan sigi ɲan faxi. Bon, au fait, en xilxi nama. E to xili naxa fa, naxa mato, sigi nara, a noma la Guinée muna fande. Bon, naxa fa, muna xa kankan naxa xa xili ramini, ntan naxan fala xa kuyi, siɲoxoya fe nara, won lamma, won ŋa wo mbalaxe so wo mbore yi, won naxa won tulumati politicien ra, parce que politicien tan, i ni tulumatara tun, a noma ne manipuler de, a ni fay manipuler, i gbe bara findara. Donc, wo mu lamma, won ŋa won tuliti politicien ra, won lanne, won ŋa won tuliti, won ɲete kan nan na, parce que won tanan noma la Guinée masara de. Won ŋa wo mbalaxe so wo mbore yi, Ala ko la Guinée xa no sigare yare, wassalam. Hersinta, si walday ɓe hirtinta, hay si warday ɓe hittinta, ko jam fa kamɓe hikkinta. Wota nattu e tappale, ɓay e nattu e takappale. Just leave the politicians and give a hands and go. Politicien ak opposant yëpp, xam nga, nu nekk benn quoi. Surtout ani Maninka, ani Fula, i bee ni ke kelen di. Ni ka bi, n bi sigi ni Sénégal, n bi télé mafele la, n bi journal mafele la, moolu bi la Guinée la ku fo la ɲaami, a man di ɲa quoi. N b'a fɛ politicien bee ni ke kelen di, ani la Guinée den bee ni ke kelen di quoi. I ni pala kele ma, i na ma, I ni conscientiser, population bi conscientiser a ɲuman la. Wo le ka fesa quoi, a su nin tili ɲɔgɔn faha. Ama, i ni exemplaire ta Sénégal duguma, i ni ta fana, ni na dugu Sénégal, surtout Sénégal quoi, i ni exemple ta Sénégal la quoi. Parce que ni ka Sénégal exemplaire la si politique ku la quoi. La Guinée, o bila Mali ani quoi. So, i b'a mɛn La Guinée, La Guinée kɛlɛ, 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 politique kɛlɛ, ethnique kɛlɛ, moolu bee ti kelen di. O man ɲi, il faut que an ni bɛn kelen ma, an ni fara kelen ma, an ni taa ɲɛfɛ, wo le ka fisa. So gisee, si vous avez vu que encore, je suis, xam nga, je participe dans ce groupe LG3, xam nga, parce que ça, c'est très important, quoi. Je vois des jeunes qui sont engagés, xam nga. Ils ont la volonté, xam nga, de parler ce qui se passe en Guinée. C'est très important, tu vois. Cette cause-là que moi, je suis motivé. On m'a pas appelé pour parler les leçons, je suis venu pour les aider. C'est très important. Xam nga, ce qu'on parle de la Guinée, c'est important. Après, ma ñëw bind sa son bi, quatre mesures, expliquer gars yi, xam nga, gars yi nekk benn, bàyyi affaire politique. C'est ok. De l'Occident, on s'en fiche. Tawto ɓe la haa jokku laawol ma yaha. Singa wi mi faamu. Watta jaɓɓe, watta envie ɓe fala laamu. Ko sabu maɓɓe waɗi buy e men no ka kaso. Wa jonnindiren juuɗe leydi men nde yaara yeeso. Haala maɓɓe ku. Eɗen salminde kala wonɗo men ndaarde o vidéo ɗo. Yesaay fottini men ɗo hannde fii wowlugol Guinéen sans ethnie pour bannir tout ce qui est l'ethnocentrisme dans notre pays, quoi. Parce que hannde meɗen reeni ko ɗum ɗo woni e bonnude leydi men ndin, ko ɗum ɗo woni en empêchude développugol, quoi. Mais non, il est temps kadi jeunesse on wona conscient. Ɓe wona conscient honɗum e mum, doole maɓɓe ɗen, force maɓɓe on, quoi. Hara ɓe tewtaaki hay gooto. Parce que inɗo ma yaltu piira on o yiɗaama. Inɗo ma yaltu fella on o yiɗaama. Tu vois? Wota jaɓu goɗɗo huɓɓina yiite fii ma. Wota jaɓu gooto huɓɓina yiite quoi, jonna ma fii ma. Parce que ko men innata kon tout le temps. Ko ko ɓen tawi on yaltu manifeste on, ɗum wonaa fii mon. Onon ɓiɓɓe la Guinée, wota on jaɓu gooto huɓɓa yiite jonna on fii mon. Parce que ɗum ɗon marchata quoi. Parce que min ko mi sikkata kon, si tawi a inni ɗa yiɗi leydi ma ndin, a waɗay ko ɓiɓɓe leydi ndin ko yiɗi quoi. Tu vois? Hannde men watta senndudude, men senndata kile jaarama, politicien fof ko gootum, ɓe fof ɓe laaɓa, ɓe jokka ko ɓe anndi quoi. Ko ɓe won ɗon kon ko bonnugol enen, ko bonnangol en enen jeunesse on. Parce que si ɓe ari ɓe huɓɓi leydi ndin, janngo ɓe maaya ɓe acci dayŋe leydi ndin quoi. Kono wata tewto gooto fii bonnugol leydi ma. Ok, ce que je peux dire, c'est ça, ko jeeri, ko mi soulignata ko jeeri wi kon e mum seeɗa. Comme on dit, les Guinéens, c'est Guinéens, main dans la main, quoi. Il faut qu'on soit nous-mêmes d'abord, quoi. Mo ɓay sa hiɗani hoore ma, a hiɗani goɗɗo ko force que les choses vont avancer, quoi. Ala pullo, ala soso, ala maninka, ala gerse, ala toma, quoi. Restons nous-mêmes, hiɗanen hoore men, annden ko wonɗen kon déjà, quoi. Sen hiɗi leydi ndin daw déjà taw, a hiɗay kama taw fiyu kama yo évolue, quoi, fiyu kama yo avance. Sa hiɗa non kama forcé buskilay, forcé bonay, quoi. Ce que je peux souligner, 100% live, big up, HI for life. Jooni menen meɗen watto huit mesures quoi. On fii huit mesures ɗon ko anndingol yimɓe ɓen ko honɗum woni honɗum. Parce que politicien jo wata tewte mo ko yo dogine haa laha quoi. Sa lahi o acca ma ɗa waali ɗon o yaha, o haajaaka e ma. Tu vois? Wata gooto waɗde e goɗɗo fii mo faalaa laamu. Ɓe fop ko ɓe gootum. Ɓe fop juuɗe maɓɓe hino moddi. Yaadu maɓɓe hino ɓoylori wa yaadu mboddi. Nanee ɗum ɗon jaɓon, anndon ɗum ɗo ko fii mon onon ɓiɓɓe Lagine. Peace. Ok, assalamu alaikum, hara meɗen yuro Guinéen kala ka o woniri. C'est le groupe Black Family hannde ko addi men ɗo ka plateau, ko fii anndingol jama on le programme concernant la Guinée. Hannde si on nani e innama Guinéen sans ethnique, ko en fop ko en wonu neene gooto, baaba gooto. Mais yimɓe bus no anndi ko honɗum tampini en. Si a daari ka leydi men hannde, soosoojo no senngo, maninkaajo no senngo, pullo no senngo, toora no senngo. Ɗum ɗon fof hara e goonga ɓeya ko anndal jonnindirgol juuɗe. Donc il est temps, au fait, il est temps, parce que yimɓe ɓen no anndi fewndo ɗo si jonnindiraaka juuɗe waawata yawde yeeso. Donc ko waawata en wallude ballal, you know, ko jonnindirgol juuɗe Guinéen fof wona neene gooto, wona baaba gooto. En fof ko en gootum quoi. Accen hettondirgol, accen haalindirgol entre men ko boni, wonen neene gooto, baaba gooto, hara en hettaaki haala politique. Haala politique si en nawrata en yeeso, parce que ɓe fop hiɗon anndi ɓe ɗayna e woni quoi. Guinéen jo ka woni wo, ɓe wattan yila quoi e oɗo message, parce que Guinéen sans ethnie ko immani ko fii fop. Ko fii fop quoi men immani. Ɓe fof quoi ko fii maɓɓe, ko fii fof quoi men immani. Jooni toujours ko mi waata ɗon innde, en fof ko en neene gooto, baaba gooto. Alaa innugol oo ɗoo ko pullo, soso, maninka quoi. Kala Guinéen jo tun, kala ko woniri, mbeɗa wiide ma ton, wattan yila e message on, nana message on, huutora message on quoi. Ɗum ɗo watan avancude, nawran yeeso. Jam mo heewa. Haray on message jo surtout kala Guinéen jo ka woniri wo, East, West, North and South, en fow ko neene gooto, baaba gooto. Haray mi salmini fop, jonnidiren juuɗe, wonen neene gooto. En deuxièmement, yimɓe no anndi kadi, si innama hannde Guinéen sans ethnie, ko ethnie ɓuri tampinde en ka leydi men. Ethnie kon, wonɓe sonji ethnie kon kadi ko politicien ɓe ɓen. Si tawi en seli politique, lan anndi peut-être en waaway yawde yeeso. Watta non hila kadi on message o surtout, politicien ko koroptayɓe, tampinayɓe kadi sujet ji men ɗin kadi. Annden, politique ko fii maɓɓe ɓe wonani. Politique baaxul, politique mu fan, politique moƴƴa fes. Ko fii fof woni Guinéen sans ethnie quoi. Il faut fof annda la Guinée ko quatre régions naturelles mari quoi, mais na quatre nationalités différentes quoi. En fof ko en jonnindiri juuɗe ne, wonen neene gooto, baaba gooto. Annden ko enen woni huunde wootere quoi. Ta politique ar sennda en duuɓi duuɓi, giɓa aduna dawi ko eɗen wondi awa ñande wootere waten bonnu ko ɗumanni ko garda duuɓi duuɓi. Ɓe hersinta, si walday ɓe hirtinta, hay si warday ɓe hittinta, ko jamfa kam ɓe hikkinta. Wota nattu e tappale, ɓay a nattu e takapale. Just leave the politicians and give a hand. Yeah, c'est Las Mandeng du groupe Gomfoli. Politique non, c'est bien quoi, parce que dans un état, il faut que waɗe politique quoi. Mais comment annden politique e leñol na gootum quoi. Wonangol goɗɗo, ta wonan goɗɗo fii ko leñol ma, fii ko neɗɗo ma, fii ko siɗɗo ma quoi. Ko wonanta goɗɗo ko anndugol sincèrement janngo nafete. Hara anndi janngo mo addude nafa e leydi ndin quoi. C'est ça la politique quoi. Hara na haine. Faami? Bon, menen ko ɗum ɗon men mari, ko men waajo jamaa la Guinée on. Ko en ngoni jooni, jooni on exemple, moi je suis là, moi je suis un Malinké, min ko Maninkaajo, ɓee ɗoo ko Fulɓe, ɓee ɗoo ko Fulɓe, menen wondi e maɓɓe pendant des années, gere alaa hakkunde amen, menen naɓi ɗi fof quoi. Bon, la meilleure solution ko jonindirgol juuɗe quoi, faami? Fop wona gooto, annden politique hawtaali en, wata en senndude kadi quoi. Ok, c'est MB Gomfoli, Guinée. La Guinée ko otowal ngal pine nayi. Maanaam, pine tati waataa ngal naɓude. En anndi si wootere sorti, kere moƴƴataa. Guinée no doit anndude ko neene gooto, baaba gooto, ko hoore wootere. Hoore nde hay gooto waataa nde feccude, waɗa pecce ɗiɗi. Donc, Guinée on fof no wayi doit jogondirde, c'est la affaire politique. Ko fii Guinée sans ethnique. Haray ko yo fof yo anndu Guinée sans ethnique, ko fii yo fof wonu gooto. Pullo, Maninka, Soso, fof yo wonu neene gooto, baaba gooto, annda. Ɓe annda politicien ko hoore maɓɓe tun ɓe wonani ɗo. Woto gooto woterto to politique. Comme min foni, bon, nden nani min mayan, nani la Guinée kole ma quoi, la Guinée kaya be yalo, an be yalo, la Guinée be kelen de di quoi. Fula ko tɛ, Maninka ko tɛ, Soso ko tɛ, Gerse ko tɛ quoi, la Guinée den bɛɛ kelen quoi. Mɔgɔ tɛ se wala mɔgɔ kelen kɔ quoi, peace and love quoi. Vive en Guinée quoi. So nani Guinée sans ethnique, ko fof yo wonu neene gooto, baaba gooto, yo jonnindir juuɗe, fof yo yaar yeeso. Guinée alaa frontière. Pullo, Maninka fof ko gootum. Yes, I. Anya wulli, anya bara, angata nyafe. Wale ka fisa, sune tulli politique kele. Ben kati, la Guinée den bɛɛ kelen. Games that I play in is win or loss. Doing things in the area is a drill and just. Guinéen sans ethnie, je commence par apprécier l'initiative, bien sûr, et d'apprécier également les initiateurs, bien sûr, de ce concept. Juste une façon également d'encourager tous les artistes engagés, bien sûr, pour ce maxi. Alors, je dirais tout simplement, ce sont ces genres des initiatives qu'il faut soutenir et encourager, bien sûr, pour voir la Guinée meilleure. Donc, sans ethnie par rapport à tout ce que nous faisons, sans ethnie, en tout cas, par rapport à tous les ethnies, bien sûr, à tout ce qui se passe dans notre pays. En tout cas, ça mérite d'être encouragé. Comme la situation actuelle, en tout cas de notre pays, c'est un peu délicat parce que les politiciens qui se trouvent chez nous, ils essayent tout simplement, en tout cas, de travailler pour leur intérêt personnel. En tout cas, de voir ces jeunes et des artistes engagés comme celui-ci, bien sûr, de faire la sensibilisation, bien sûr, pour la communauté guinéenne, particulièrement celle qui est basée à Dakar. En tout cas, nous remercions cette initiative. Je pense que tous les Guinéens de bonne volonté doivent soutenir, bien sûr. En tout cas, moi, personnellement, j'adhère. Et puis, j'encourage également tous les artistes qui sont engagés, bien sûr, pour soutenir, en tout cas, cette initiative, quoi. Franchement, moi, en tant qu'animateur, et franchement, je ne manquerai pas, bien sûr, de faire passer ce message à l'endroit de tous les animateurs guinéens. Donc, en étant président de cette association, franchement, je pense que c'est à encourager. Guinéens sans ethnie, one love. Nous vous encourageons. Assalamu alaikum. C'est Muammar Kadhafi. Quand on parle de non à l'ethnocentrisme, c'est pour tout juste vous faire comprendre que, ouais, que nous, Guinéens, on a aujourd'hui d'être libres. Que la liberté, c'est quoi ? En fait, c'est de vouloir vivre comme on est, quoi. Il faut jamais douter de ses forces. Parce que c'est quoi ? Celui qui se doute de ses forces donne force à ses doutes. Moi, c'est Fofana Madoubela, je suis guinéen, guinéen sans ethnie, comme je le précise. Bon, aujourd'hui, j'ai un message à apporter à toute la société guinéenne. Et ce message est quoi ? C'est de savoir une seule chose, ces politiciens, ils ne pensent qu'à eux-mêmes. Et pour ce faire, nous, Guinéens, nous devons savoir que c'est pour eux ils sont là. Alors, nous devons nous donner la main, s'entraider entre Guinéens et sans ethnie, quoi. C'est tout ce que j'ai à dire, quoi. Merci beaucoup. Et voilà. Donc, nous, on est des apolitiques. La politique, elle est pas bonne, on connaît. Par exemple, moi, je viens de Guinée-Conakry, j'en ai vu plein de victimes. Et jamais personne n'est venu pour intervenir. Et moi, je dis non, fuck up, fuck politician, we are together, man. Donc, je passe le micro à mes amis et je dis one love, one heart, one destiny à tous les Guinéens. Essayons d'avoir une conscience tranquille. Et c'est ça, quoi. Je suis avec des amis et c'est big up yourself. Salam alaikum, moi c'est Mahmoud Diallo, je réside au Sénégal, je suis guinéen. Ici aujourd'hui, nous sommes là en communauté. Il n'y a pas de division ici. Nous, c'est la Guinée sans ethnie ici. Donc, le message, c'est le seul message que je peux donner. En plus, il faut qu'on se donne la main pour éviter les faux politiciens qu'on écoute partout. En plus, nous, c'est one love ici, quoi, one love. Modde, kuuɗe maɓɓe hino ɓoylori wa yaadu bonde. Just leave the politicians and give a hand and go, and go far away. Ok, merci beaucoup. En tout cas, musidɓe men ndaarude DJ MD. Mi weltanike kala communauté guinéenne wonɗo actuellement, donc, ndaarude oɗo vidéo vraiment concernant Guinéen sans ethnie. On jaaraama, on weltanaama kala musidɗo, en tout cas, annduɗo DJ MD d'abord mi hiwrike ma. E mi weltano kadi Guinéen sans ethnie e créyuɓe Guinéen sans ethnie, les initiateurs, Mamadou Ba, El Hadj, Inspecteur. Et voilà, les amis, kala wonɗo en tout cas Guinéen sans ethnie, wano no rentiɗo woɓɓe inneteeɓe, bien sûr, Ñaadi Ñas. LG3, vraiment, initiative on no laaɓa, mi weltike, Guinéen sans ethnie, ɗum noon si nanaama, haalama. AMD déjà, ko nder to mi tawa, ko mi Guinéen sans ethnie, voilà, mi alaa ethnie hay gooto. Une fois que mi animateur, donc mi resta, mi heddoto wonde animateur. En même temps, kadi mi weltano, en tout cas, kala heɓuɗo feere créyi oɗo initiative e miijiiɗo on haa créyi mo initiative on no laaɓa. Bonjour tout le monde. Là, je parle au nom de Guinéens sans ethnie, qui est une structure de jeunes d'origine guinéenne qui sont ici à Dakar et en Guinée. Voilà, nous avons aussi des représentants un peu partout dans le monde, si je peux m'exprimer ainsi. Donc, Guinéens sans ethnie, c'est avant tout une structure qui lutte contre l'ethnocentrisme, un fléau qui ravage actuellement la Guinée. Je vais surtout mettre l'accent sur le système qu'utilisent les politiciens en Guinée pour atteindre leurs objectifs. Un système que j'ai peut-être qualifié de démagogie, un système qui n'est pas adéquat pour atteindre à leur fin, parce que c'est mauvais, ça détruit le pays. C'est un système qui peut détruire le pays pour toujours, pour toujours. Sinon même, voilà quoi, détruire des générations, des générations. Je peux voter pour lui, mais je ne suis pas obligé de le dire à tout le monde ou bien de faire la guerre à mes confrères. Donc, je crois que je vais laisser mes amis eux aussi avancer pour clôturer la vidéo. We just have to leave them to go far away. Yo, LG3. Politicians are wicked. Soyons conscients. They're wicked, oh, Right. We just have to leave. Donc, haray feƴƴa ko o wi'i ɗo kon, haray mi salminay gooto ɓe innde muɗum e yettoore mum. Haray ko Maxi woni ko men woni e préparugol, menen e LG3. Donc Maxi on haray ko woni e luttugol ko contre l'ethnocentrisme. Comme no anndirɗon non, Guinéen sans ethnie ko structure wonɗo Dakar ɗo, basé ɗo Sénégal. Comme non kadi meɗen mari représentant ɓe partout e aduna on quoi. Meɗen mari représentant ɓe aux États-Unis comme la France, Canada, wano Maroc kadi e consort. À Guinée Conakry aussi, le pays le plus concerné, quoi. Ko wayi ɗon anndi ko ton ɗum on, ko woni e waɗde kon, ko ton woni e waɗugol. Donc, haray ko maxi men woni e moƴƴinde, menen e LG3. On maxi ɗon non, haray himo yima e langue ji buy, quoi. No waɗa en anglais comme en français, no waɗa e susu, no waɗa e maninke, no waɗa e berse, no waɗa e langue ji buy, quoi. Donc, haray ko sensibilisugol tun jamaa on, anndina ɓe haray oo ɗoo ko maninkaajo, oo ɗoo ko gerseejo, oo ɗoo ko toomaajo, ɗum ɗoo wonaa ɗum ɗoo woni ko nawrata Lagine yeeso. Donc, haray ko en wonu, ko en inisu juuɗe men ɗen, jonnindiren juuɗe, wonen huunde wootere. Haray ko ɗum ɗoo woni ko changeata leydi ndin kon, quoi. Donc, enen jeunesse on, haray ko en évitu manifestation ji ɗi annduɗaa wonaa manifestation ji pacifique, manifestation ji ɗi annduɗaa ko manifestation ji warayɗi, manifestation ji gaañayɗi, lancayɗi galleeji e consort. Donc, haray ko ɗum ɗoo woni ko haanuɗen évitude. Politicians are wicked. Soyons conscients. They are wicked, oh, wow. Right. We just have to leave them and go far away. Yo, quand la conscience, c'est qui le mène vers le bon sens. Par la conscience. Juste fii wi'ugol, politiki ko firira e pular ko janfa. Politiki, ko politiki woni ñorta, ñappa, wujja, wotta. Nde no lumbina wujjooɓe, no ɗowta tefooɓe. Politiki ko ɗum woni, ko tigi tigi on politique ko janfa. Ko en ɓeydu wattangol ila, annden wonaa ko nawrata en yeeso. Ko faaleeji maɓɓe ɗin, ko fii no ɗum ɗon ɓe heɓira. Enen, souvent, enen ko fii no heɓoroɗen, kamɓe ko fii no ɓe heɓira, quoi. Ko ɗum ɗon mi marnoo ko mi wi'a ton. Ko wi'ugol en, soyons conscients, soyons conscients. Merci. Just leave the politicians and give our hands and go. And go far away. Hey, just leave the politicians. Haray ko mi ɓeytata ɗon naa ko ɗuuɗi, parce que les gens ont tout dit. Tout juste que remerciugol ɓe participer e vidéo on, ɓe participer kadi e projet mo men faala on, mo men faala yo daro on. Parce que c'est un projet qui est très important pour tout le monde, surtout la Guinée, ɓay situation ko ton woni e yaltude, quoi. Jooni haray ko big up à vous tous, big up à toi qui nous regarde, ou bien à tout le membre du staff qui travaille au-dessus. E haray kadi respect à tout le monde, haray kadi wattan ila souvent ko haala ɗo kon, parce que na ndaarugol tun ko yo nafor ko haala kon, quoi. C'est-à-dire, il y a trop de messages qui feƴƴi ɗo, kono ko en huutorɗi naforen ɗi, quoi. Parce que jentogol tun, ou bien ndaar tun, ça n'a pas assez de sens si tawi nen naforta ko haala kon, quoi. Jooni non kadi, avant tout, kala ko men haali ko rewa, haray on s'excuse. Kala ko men haali rewi, haray na e menen, it's from to Allah. Respect à vous tous, respect à Guinéens sans ethnie, respect à LG3, respect à tous ceux qui ont participé, les amateurs et en bas l'ethnocentrisme. Merci. Just leave the politicians and give our hands and go. And go far away. Politique mo fang, politician ko bi, on namatinge to on tagi show. Wakati baradi, ini di medi no pori birenga kele wangai. No, no. Ala manipulation, corruption, dictature, kadang, kadang. Ala Kongo ni kano yare tode. Ala Kongo ni kano yare tode. Iya men ko masinta, ko kin kam maɓɓe marsinta, ko ɓuttu men ɓe martinta, ko tawal men ɓe yaltinta, ko jawle men ɓe yultinta, ko Babilon ɓe holtinta, kureji men ɓe weltinta, fureji men ɓe wattinta, ko sori on ɓe hersinta, kuddi maɓɓe helpinka, ko Lagine ɓe hersinta, si walday ɓe hirtinta.